Escocia se sitúa en el extremo norte de Gran Bretaña, limita con Inglaterra al sur y está rodeada de agua por todos lados. El Mar del Norte al este y el Atlántico al oeste y al norte. Su forma es accidentada e irregular, con una costa salpicada de cientos de fiordos, penínsulas e islas que parecen flotar entre la niebla y el horizonte. Es un país pequeño, pero el paisaje cambia cada pocos kilómetros, desde ondulantes campos de cultivo hasta escarpadas montañas, desde profundos valles hasta lagos de aguas cristalinas. Esta es una tierra donde la geografía define la identidad. Las tierras altas que ocupan la mitad norte son agrestes y escasamente pobladas, un terreno de picos graníticos y páramos desolados. Al sur se extienden las tierras bajas, donde reside la mayoría de los escoceses, en valles fértiles y ciudades construidas sobre el comercio y la cultura. Y más allá del terreno, más de 790 islas se adentran en el frío Atlántico, cada una con su propio ritmo, acento e historia. Desde las alturas, Escocia parece esculpida por el tiempo y la intemperie. Los glaciares antaño moldearon su geografía, dejando tras de sí un paisaje que se siente a la vez dramático y deliberado. Hoy, esa misma topografía atrae a viajeros de todo el mundo. Excursionistas que recorren el West Highland Way, escaladores que se sienten atraídos por el Ben Nevis y fotógrafos que buscan la luz perfecta sobre la isla de Skye. Cada rincón del país parece diseñado para recordarnos la inmensidad de la naturaleza y cómo los seres humanos se adaptan a ella. El clima aquí es impredecible. La lluvia puede llegar del Atlántico sin previo aviso, y en cuestión de minutos, el sol puede abrirse paso, tiñendo el paisaje de colores súbitos. Los lugareños suelen bromear diciendo que Escocia puede mostrarte las 4 estaciones en un solo día, y es cierto. Este clima cambiante dota al paisaje de un movimiento constante. El brillo de los lagos bajo las nubes bajas, el vaivén del brezo con el viento, el eco de las olas contra los acantilados. Culturalmente, la identidad de Escocia se basa en la resistencia. Durante siglos, sus habitantes han trabajado la tierra en armonía con ella, no en su contra. Los pequeños agricultores de las Hébridas, los pastores de la frontera escocesa y los pescadores de la costa del Mar del Norte. Los castillos que aún coronan sus colinas son testigos de una historia turbulenta. Guerras de independencia, rivalidades entre clanes y momentos que forjaron el orgullo nacional. Sin embargo, en medio de esas luchas siempre ha habido arte, música e invención. Desde la música de las gaitas hasta los escritos de Robert Burns y los descubrimientos de los científicos escoceses, la creatividad aquí parece surgir de la resiliencia. Viajar por Escocia implica cruzar constantemente fronteras, entre lo salvaje y la civilización, el aislamiento y la comunidad, lo antiguo y lo moderno. Un camino puede llevar desde un museo con fachada de cristal en Glasgow hasta un círculo de piedras que se remonta a tiempos prehistóricos. La misma niebla que cubre las montañas de las Highlands puede descender hasta rozar los tejados del casco antiguo de Edimburgo. Estas conexiones, tanto físicas como culturales, constituyen la esencia de la Escocia actual. Lo que hace inolvidable a este país no es solo su belleza, sino la vitalidad que se respira en él. El sonido del viento sobre los páramos, el olor a turba en los pequeños pueblos, el reflejo de las nubes en las aguas tranquilas. Cada instante encierra una fuerza silenciosa, no dramática ni mística, sino profundamente humana. La historia de Escocia no es de misterio, sino de relaciones, entre la tierra y su gente, entre el pasado que la moldeó y el futuro que sigue construyendo. Cada lago, cada valle, cada piedra desgastada cuenta una parte de esa historia, no como leyenda, sino como experiencia vivida. Y a medida que viajamos por esta tierra, desde sus ciudades hasta sus islas, desde el corazón de sus montañas hasta el borde de sus mares, comenzamos a comprender cómo la geografía, la historia y el espíritu se combinan para dar a Escocia su forma única, no solo en el mapa, sino también en la imaginación de quienes la recorren. Pocas capitales en el mundo
combinan historia y vida cotidiana con tanta naturalidad como Edimburgo. Construida sobre una línea de antiguas colinas volcánicas, la ciudad parece esculpida en la roca misma, escarpada, con distintos niveles y un atractivo fotogénico infinito. Es un lugar donde el pasado no se conserva tras un cristal. Se vive, se resuena y resuena en cada calle empedrada. El corazón de la ciudad se divide en dos. Al sur, el casco antiguo se eleva como una columna vertebral desde el Palacio de Holyrood hasta el Castillo de Edimburgo. Encaramado en Castle Rock, la Royal Mile conecta ambas partes. Una calle estrecha flanqueada por casas de piedra, patios y galerías que se han mantenido intactos durante siglos. Su pavimento irregular conserva las huellas de siglos de pasos, monjes, mercaderes y monarcas. Tras la calle principal, callejuelas descienden abruptamente hacia el valle, revelando jardines secretos, pubs y miradores que ofrecen vistas panorámicas de la ciudad. Al norte se extiende la Ciudad Nueva, construida en el siglo XVIII como símbolo de orden y progreso. Amplias avenidas, elegantes casas georgianas y plazas arboladas reflejan la confianza propia de la Ilustración, cuando Edimburgo era conocida como la Atenas del Norte. Aquí, la razón y la arquitectura se unieron, simetría, luz y proporción que reflejan una sociedad orgullosa de su saber. Hoy, estas dos mitades, medieval y moderna, se encuentran frente a frente a través de los jardines de Princess Street, separadas por una franja verde que antaño fue un lago juntas, conforman uno de los paisajes urbanos más impactantes de Europa. Por encima de todo, el castillo de Edimburgo domina el horizonte, antaño residencia real y fortaleza, hoy símbolo del orgullo nacional. Sus murallas ofrecen vistas al estuario del Forth y a las onduladas colinas de Penland. Bajo el castillo, Arthur's Seat, los restos de un antiguo volcán, se alza en el parque de Holyrood. La breve ascensión recompensa a los visitantes con vistas panorámicas, las agujas y cúpulas de la ciudad, las aguas del Mar del Norte y las nubes que se deslizan bajas sobre las colinas lejanas. Cada agosto, Edimburgo se transforma en un escenario, el Festival Fringe, el festival de artes más grande del mundo. Invade las calles, los pubs y los teatros de la ciudad. Comedia, teatro y espectáculos callejeros. La creatividad se desborda por doquier. Los lugareños comparten espacio con artistas y turistas de todo el mundo, y la ciudad vibra con energía. Tan solo unos meses después, en invierno, acoge el Hogmanay, la famosa celebración de Año Nuevo escocesa, una mezcla de tradición y jolgorio, marcada por procesiones con antorchas, fuegos artificiales y música que resuena por las calles antiguas. Pero Edimburgo no es solo un museo o un escenario, es una capital viva y vibrante. La Universidad de Edimburgo atrae cada año a miles de estudiantes que llenan los cafés, las bibliotecas y los bares de música con conversaciones e ideas. Por las mañanas se puede escuchar el sonido de las gaitas de los artistas callejeros mezclado con el murmullo de las máquinas de café. Al atardecer, las luces de la ciudad se encienden y el aroma a malta de las destilerías cercanas flota suavemente en el aire. Más allá de sus vistas de postal, Edimburgo posee un ritmo de contrastes sutiles. Los turistas suben a Calton Hill para contemplar la puesta de sol, mientras que los lugareños corren a lo largo del Water of Leith. En pequeños pubs, músicos folk tocan para un público reducido que corea las canciones. Los libros abundan, desde bibliotecas históricas hasta librerías independientes escondidas, un recordatorio de que esta ciudad siempre ha sido un lugar de palabras, hogar de escritores como Robert Louis Stevenson y J.K. Rowling. Recorrer Edimburgo es como viajar a través de distintas épocas, medieval, georgiana, victoriana, todas visibles, todas conectadas. Puede que las piedras estén frías, pero la ciudad rebosa vida. Su belleza no reside solo en su arquitectura, sino en cómo la gente la utiliza, para estudiar, para crear, para celebrar. Glasgow no se revela de la misma manera que Edimburgo.
Se trata menos de una belleza de postal y más de una energía vibrante, de esa que palpita en sus calles, conversaciones y música. La ciudad más grande de Escocia fue en su día el corazón palpitante de la revolución industrial, con su horizonte repleto de grúas, chimeneas y el resplandor de los astilleros a orillas del río Clyde. Durante generaciones, Glasgow construyó barcos que surcaron los cielos del mundo, forjando una reputación de maestría y dedicación. A mediados del siglo XX, ese mundo empezó a desmoronarse. Los astilleros cerraron, las fábricas enmudecieron y el desempleo se extendió. Durante un tiempo, Glasgow se convirtió en un símbolo del declive industrial, una ciudad definida por lo que había perdido, pero esa era solo una parte de su historia. Lo que vino después fue una de las transformaciones más notables de la Gran Bretaña moderna, un cambio de la industria pesada a la cultura, el diseño y la creatividad. Hoy, el mismo río Clyde que antaño transportaba mercancías refleja las fachadas de cristal de nuevos museos, estudios y universidades. El Museo Riverside, diseñado por Zaha Hadid, se alza a orillas del agua como homenaje al pasado ingenieril de la ciudad, repleto de locomotoras, tranvías y esqueletos de barcos que en su día definieron el poderío de Glasgow. Cerca de allí, la grúa Finnieston sigue dominando el horizonte, un recordatorio de lo que se construyó aquí y del progreso que ha experimentado la ciudad. En el West End de la ciudad, la Galería de Arte y Museo Kelvingrove captura esa fusión entre tradición y renovación. Tras sus muros de arenisca roja se exhibe de todo, desde pinturas renacentistas hasta muestras sobre la historia social de Glasgow. Al otro lado del parque se alza la Universidad de Glasgow, fundada en 1451, una obra maestra de la arquitectura neogótica con vistas al río Kelvin. Sus aulas y claustros han formado a pensadores, escritores y científicos durante siglos. Cuando la luz del sol se filtra a través de sus arcos, el lugar parece atemporal, pero justo afuera, las calles aledañas rebosan de vida. Tiendas de discos, cafés con encanto, estudiantes charlando en los bancos bajo los árboles. La transformación de Glasgow no fue solo física, sino también cultural. Un cambio de identidad de ciudad obrera a ciudad de expresión. En las décadas de 1980 y 1990, artistas y músicos comenzaron a llenar los antiguos almacenes. Grupos como Simple Minds y Franz Ferdinand llevaron la voz de la ciudad mucho más allá de Escocia. En 1990, Glasgow fue nombrada Ciudad Europea de la Cultura, un reconocimiento a cómo la creatividad podía reconstruir lo que la industria había dejado atrás. Pero a pesar de todos sus cambios, el espíritu de Glasgow se ha mantenido intacto. Los glaswegianos son conocidos por su humor seco, directo y encantador. Hay calidez en sus conversaciones, una especie de honestidad colectiva que hace que los visitantes se sientan inmediatamente bienvenidos. Si pides indicaciones, probablemente te contarán una historia, no solo te darán una respuesta. El orgullo de la ciudad no reside en sus monumentos, sino en su gente, una comunidad que superó años difíciles y que aún hoy recibe al mundo con una sonrisa. Al pasear por Glasgow hoy, encontrarás murales que transforman las paredes de hormigón en colores vibrantes, mercados callejeros que reemplazan a los almacenes y música que inunda los locales cada noche de la semana. El Barrowland Ballroom, antaño un salón de baile para obreros, es ahora un escenario legendario para artistas internacionales. Merchant City fusiona almacenes del siglo XVIII con modernos cafés y galerías. Incluso el puente Clyde Arc, apodado el Puente Bizco por su ángulo curvo, se erige como un símbolo de la ciudad. Audaz, práctico y sin pretensiones. La renovación de Glasgow no es artificial, es auténtica. Se ve en las risas que resuenan en los pubs, en los murales pintados por artistas locales, en los barrios que han aprendido a reinventarse sin perder su identidad. La ciudad no oculta sus imperfecciones, las celebra como parte de su historia.
Si Edimburgo es la ventana de Escocia al pasado, Glasgow es su espejo al presente, creativa, resiliente y llena de posibilidades. Puede que las grúas ya no estén, pero el ritmo de la ciudad no se ha detenido. Simplemente ha cambiado de tempo, del ruido metálico al compás de la música, la conversación y la imaginación. Las tierras altas de Escocia comienzan donde el terreno empieza a elevarse, una región que se siente menos como un destino y más como otro mundo, cubriendo casi la mitad del territorio escocés, pero hogar de solo una pequeña fracción de su población. Las tierras altas se definen por la inmensidad, el silencio y una sensación de atemporalidad. Aquí, las distancias se alargan y la presencia humana se desvanece, reemplazada por montañas, páramos y el sonido del viento entre el brezo. Geográficamente, las tierras altas se extienden desde Fort William y Loch Lynn al oeste, pasando por Inverness, hasta la costa norte y las escarpadas penínsulas que bañan el Atlántico. Las montañas Grampian y las tierras altas del noroeste forman la columna vertebral de esta región, esculpida hace mucho tiempo por glaciares que dejaron profundos valles y estrechos lagos de agua dulce. Entre ellas yace un paisaje ancestral que aún conserva un aire agreste, con colores que cambian constantemente con el clima. El clima aquí es impredecible y poderoso. La lluvia puede azotar las colinas sin previo aviso, para luego transformarse en repentinos rayos de sol que lo tiñen todo de dorado. El aire es fresco, con aroma a pino y turba. En invierno la nieve cubre las cumbres. En verano, la luz se extiende hasta bien entrada la noche, proyectando largas sombras sobre los páramos infinitos. Las tierras altas les recuerdan a los visitantes su pequeñez, no en un sentido romántico, sino de una manera física, casi sobrecogedora. Entre los iconos de la región, ninguno es más famoso que el Ben Nevis, la montaña más alta de Gran Bretaña, que se alza a 1.345 metros sobre el nivel del mar cerca de Fort William. Su cima, a menudo oculta entre las nubes, atrae cada año a miles de escaladores, desde montañeros experimentados hasta excursionistas que buscan las vistas panorámicas. La ascensión es exigente pero gratificante, una conexión directa entre la tierra, el clima y la resistencia. No muy lejos de aquí se encuentra Glencoe, un valle impregnado de grandeza natural e historia. Imponentes acantilados se alzan a ambos lados, con sus laderas surcadas por cascadas y niebla. En 1692, este valle fue escenario de la masacre de Glencoe, donde miembros del clan MacDonald fueron asesinados tras ofrecer hospitalidad a las tropas gubernamentales. Hoy en día, se erige como uno de los paisajes más fotografiados de Escocia, no por la tragedia, sino por la forma en que la tierra parece guardar la memoria. El silencio aquí se siente denso, pero no melancólico. Es el silencio de un lugar que lo ha visto todo y que aún perdura. Más al norte, el lago Ness traza una profunda línea a través del Great Glen, un valle tectónico que se extiende casi de costa a costa. El lago tiene una longitud de casi 37 kilómetros y contiene más agua que todos los lagos de Inglaterra y Gales juntos. Su oscura superficie ha inspirado siglos de historias de monstruos y misterios, pero su verdadero atractivo reside en su inmensidad y atmósfera. Al estar en sus orillas, se comprende por qué nacieron aquí las leyendas. El agua parece infinita, la luz en constante cambio. Alrededor del lago, pequeños pueblos como Drumnadrochit y Fort Augustus viven tranquilamente del turismo y el comercio local, recordatorios de que la vida continúa en medio de la inmensidad. Viajar por las tierras altas es adentrarse en la soledad. Las carreteras serpentean entre las cumbres y pueden pasar horas sin cruzarse con otro coche. Pequeñas casitas blancas aparecen de repente en el paisaje, sus chimeneas expulsando humo hacia el cielo gris. Ciervos rojos cruzan las laderas abiertas y águilas reales sobrevuelan en círculos sobre las crestas. La presencia humana es discreta, respetuosa, moldeada por siglos de convivencia con la tierra, no contra ella. Lo que define las Highlands es su escala, no solo la altura de las montañas o la longitud de los valles, sino la sensación de amplitud que invita a la reflexión y la quietud.
Es un paisaje que no exige admiración, simplemente existe, inmenso e indiferente, y en esa indiferencia reside su belleza. Para los viajeros, las Highlands son mucho más que paisajes. Son un encuentro con la naturaleza en su esencia: luz, viento, piedra y silencio. Al contemplar la orilla de un lago o observar las nubes desplazarse sobre una cresta, uno empieza a comprender por qué esta región es conocida como el corazón de la naturaleza salvaje. No solo es remota, es primigenia, y una vez que has estado aquí, cada sonido y cada color permanecen contigo mucho después de haberte marchado. En el corazón de las tierras altas escocesas, entre Fort William y Rannoch Moor, se encuentra Glencoe, un valle a menudo descrito como bello e inquietante a la vez. Su nombre proviene del río Coe, que lo atraviesa serpenteando a lo largo de 16 kilómetros entre escarpadas montañas esculpidas por el fuego volcánico y los glaciares de la edad de hielo. En un día despejado, las cumbres se alzan abruptamente hacia el cielo. La mayoría de los días, las nubes se desplazan bajas sobre sus crestas y la niebla se enrosca por el valle como humo. El camino que atraviesa Glencoe sigue el trazado del antiguo lecho glaciar encajonado entre enormes paredes de roca. Al sur, las Tres Hermanas, un trío de escarpadas crestas, dominan el paisaje. Arroyos descienden por sus laderas en finos hilos plateados, confluyendo en el río que corre más abajo. A lo lejos, cascadas surcan oscuros barrancos y su sonido es llevado por el viento. Es un lugar donde el clima es impredecible. La niebla aparece y desaparece en cuestión de minutos, y la luz del sol se filtra un instante antes de que regrese la lluvia. La luz cambiante dota al valle de una belleza inquieta, como si el paisaje mismo respirara. Pero Glencoe no solo es conocido por sus paisajes, alberga uno de los episodios más dolorosos de la historia escocesa, la masacre de 1692. Tras siglos de rivalidades entre clanes, el recién coronado rey Guillermo III exigió lealtad a todos los clanes de las Tierras Altas. Los MacDonald de Glencoe tardaron en prestar juramento. Por orden del gobierno, una compañía de soldados, muchos de ellos del clan rival Campbell, fue enviada a pasar el invierno con los MacDonald, quienes les proporcionaron comida y hospitalidad. En la madrugada del 13 de febrero, los soldados atacaron a sus anfitriones. 38 hombres fueron asesinados en sus casas. Otros huyeron a las colinas nevadas, donde muchos murieron de frío. La masacre conmocionó a las Tierras Altas no solo por su violencia, sino por la traición que representó. Un ataque contra quienes les habían ofrecido refugio. Hoy quedan pocos vestigios en el valle que recuerden el suceso. Una pequeña piedra conmemorativa se alza cerca del pueblo de Glencoe, junto al río, donde los visitantes depositan flores o guijarros en silencioso respeto. Las montañas la custodian en silencio. La naturaleza hace tiempo que recuperó el terreno, pero la sensación de lo ocurrido perdura. La historia se ha convertido en parte de la memoria colectiva de Escocia, un símbolo de resistencia, no de venganza. Habla de la resiliencia de un pueblo que ha afrontado la adversidad y ha mantenido intacta su identidad. Al estar en Glencoe, es fácil comprender por qué el lugar deja una huella tan profunda. La inmensidad del valle empequeñece todo. Incluso en días tranquilos se percibe una tensión en el aire, no ominosa, sino intensa. El silencio se siente pleno, moldeado por el viento, el agua y la historia. Cuando la niebla desciende de las crestas, difumina los límites entre la tierra y el cielo, y el paisaje se torna abstracto, desprovisto de color y detalle. Luego, al cambiar la luz, cada cresta y cascada vuelve a aparecer nítidamente ante nuestros ojos. Para los viajeros, Glencoe representa mucho más que una parada panorámica en el camino hacia el norte. Es un paisaje vivo, que guarda la historia en su tierra y sus piedras.
Los lugareños te dirán que, sin importar cuántas veces lo visites, nunca luce igual. El clima transforma el ambiente del valle y con él la experiencia de estar allí. Glen Cove es, ante todo, un lugar de contrastes, belleza y tristeza, historia y quietud, fragilidad y resistencia. Recuerda a los visitantes que los paisajes de Escocia no son meros telones de fondo para historias, son las historias mismas. La tierra lo ha presenciado todo y no ha olvidado nada. Frente a la costa noroeste de Escocia se encuentra la isla de Skye, la mayor de las Hébridas interiores y uno de los paisajes más espectaculares del país. Su nombre, derivado del nórdico antiguo Skye AA, que significa Isla de las Nubes, le sienta a la perfección. Es un lugar donde el clima cambia más rápido que el pensamiento, donde la luz y la sombra transforman constantemente el paisaje. La isla se extiende unos 80 kilómetros de norte a sur, con una costa esculpida en profundos fiordos y escarpadas penínsulas. La ruta más famosa para acceder a ella es a través del puente de Skye, que conecta el pueblo de Kyle of Lochalsh con tierra firme. Durante siglos, Skye solo era accesible en ferry, y aunque el puente ahora facilita el viaje, la isla aún se siente remota, separada más por su atmósfera que por la distancia. Los visitantes que llegan en el antiguo ferry de Armadale desde Mallaig suelen decir que cruzar por mar aún proporciona la sensación más auténtica de llegada, la de dejar un mundo y entrar en otro. En el corazón de Skye se alzan las montañas Cuillin, una cordillera oscura y escarpada, a menudo oculta entre la niebla. Las Cuillin negras se elevan abruptamente, un desafío incluso para los alpinistas más experimentados, mientras que las más suaves Cuillin rojas se extienden en suaves laderas de color rojizo en las cercanías. Las montañas dominan el horizonte y condicionan el clima de la isla. Las nubes se forman y se disipan sobre sus cumbres en cuestión de minutos. En días claros, la vista desde Sligachan es una de las más bellas de Escocia. Las Cuillin se reflejan en las aguas tranquilas, enmarcadas por un cielo infinito más al norte. El paisaje se suaviza, pero no por ello deja de ser surrealista. El Kiraing, en la península de Trotternish, parece casi extraterrestre. Un derrumbe de pináculos, acantilados y terrazas esculpidas por antiguos movimientos geológicos. Caminar entre ellos es como adentrarse en un sueño. El terreno se eleva y desciende en extraños patrones. La luz centellea sobre el musgo, la piedra y el brezo. Cada recodo revela una nueva perspectiva. Vastas vistas costeras en un instante, valles sombríos al siguiente. Es uno de los pocos lugares donde la fotografía apenas logra captar la realidad. Cerca de Glen Brittle, una corta caminata lleva a las Fairy Pools, arroyos cristalinos de color turquesa que caen en cascada entre oscuras rocas volcánicas. Incluso en días nublados, el agua resplandece con un color de otro mundo. Algunos viajeros se atreven a desafiar el frío para darse un breve baño. La mayoría simplemente observa y escucha cómo el agua cae desde las Cuillin, un recordatorio de la pureza y la naturaleza salvaje que aún conserva esta isla. A pesar de su creciente popularidad, la esencia de Skye reside en sus pequeñas comunidades de habla gaélica. Pueblos como Portree, Dunvegan y Staffin son el hogar de familias que han vivido allí durante generaciones, muchas de ellas aún vinculadas a la agricultura tradicional. La pequeña agricultura que ha moldeado la tierra durante siglos, el gaélico está presente en la vida cotidiana, en las señales de tráfico, en las canciones y en el ritmo del habla local. La música y la narración oral siguen vivas y arraigadas, no como espectáculos para visitantes, sino como tradiciones arraigadas. El clima en Skye define la experiencia más que cualquier itinerario. La lluvia, el viento y los destellos de luz crean un drama constante, con cielos que pasan del gris profundo al dorado en cuestión de minutos. Los fotógrafos persiguen esos breves instantes en que la luz del sol se abre paso entre las nubes y el paisaje parece encenderse. Los viajeros pronto aprenden que la flexibilidad es esencial. Los planes cambian con el pronóstico, y eso forma parte del ritmo de la isla. Aunque Skye atrae a miles de visitantes cada año,
nunca da la sensación de estar domesticada. Las carreteras serpentean entre páramos y lagos, y a menudo hay más ovejas que coches. Cuanto más te alejas de Portree, más tranquilo se vuelve. En la costa oeste, los acantilados caen directamente al Atlántico. En la norte, las aves marinas sobrevuelan el Old Man of Storr, una imponente aguja de roca que se ha convertido en el símbolo más emblemático de Skye. Para quienes buscan comodidad, las casas de huéspedes y posadas locales ofrecen calidez y hospitalidad, incluso con mal tiempo. Para quienes buscan soledad, Skye ofrece algo más singular, una sensación de inmensidad y pertenencia a la vez. La isla es a la vez agreste y magnética, exigente y generosa. Al contemplar una cresta azotada por el viento sobre el Quiraing o junto a las Fairy Pools al atardecer, se comprende por qué Skye ha sido llamada el límite de la imaginación. Es un lugar donde la tierra, el mar y el cielo parecen dialogar constantemente, donde la belleza no es delicada, sino salvaje, curtida por el tiempo y llena de vida. Frente a la costa noroeste de Escocia se extiende una cadena de islas que parece desfasada en el tiempo. Las Hébridas exteriores, también conocidas como las Islas Occidentales, con una extensión de más de 200 kilómetros, forman un delgado arco de tierra entre el Océano Atlántico y el Minch. Pocos lugares en Europa se sienten tan remotos o tan marcados por la naturaleza. Aquí, la vida se rige por el ritmo del mar y del viento. Las islas principales, Lewis, Harris, North Uist, Benbecula, South Uist y Barra, están conectadas por calzadas y transbordadores, formando una línea de costas escarpadas, playas de arena blanca y páramos. Cada una tiene su propio carácter, pero comparten un denominador común: la resistencia. El clima es duro, la población escasa y, sin embargo, la gente ha vivido aquí durante miles de años, dejando huellas en menhires, casas negras y topónimos gaélicos que resuenan con la memoria. En Harris, el paisaje es uno de los más impresionantes de Escocia. La costa oeste se abre a extensas playas como Luskentyre, donde la arena blanca se funde con aguas turquesas tan cristalinas que parecen del Caribe. Hasta que el viento atlántico te recuerda dónde estás. La luz cambia constantemente, convirtiendo el mar y el cielo en espejos plateados y azules. Incluso en días nublados, la vista parece pintada con movimiento tierra adentro. El terreno se transforma en roca oscura y turberas, salpicadas de lagos y pequeñas granjas. Aquí, la tradición de la agricultura de subsistencia, la agricultura a pequeña escala en tierras compartidas, se mantiene viva. Los granjeros crían ovejas resistentes y cultivan lo suficiente para su propio sustento y el de sus comunidades, preservando así un sistema que antaño caracterizó la Escocia rural. Muros de piedra delimitan las tierras y el aroma a humo de turba se desprende de las chimeneas en las noches frescas. Harris es también la cuna del Harris Tweed, uno de los productos de exportación más famosos de Escocia, tejido a una mano en los hogares de tejedores locales. Cada pieza debe cumplir con estrictos estándares para llevar la marca del orbe de Harris Tweed, prueba de que fue confeccionada íntegramente en las Hébridas exteriores con pura lana virgen. Al visitar el taller de un tejedor, se escucha el ritmo constante del telar, se observan diseños inspirados en los colores de la isla: verde musgo, gris tormenta, azul océano, y se comprende cómo el paisaje y la artesanía son inseparables en esta región. Más al norte, la isla de Lewis guarda ecos históricos más profundos. Las piedras de Callanish, un círculo de antiguos monolitos más antiguos que Stonehenge, se alzan sobre una colina azotada por el viento con vistas al lago Rogue. Los arqueólogos aún debaten su propósito: templo, calendario o lugar ritual.
Su presencia habla de un pueblo que antaño contempló los mismos cielos cambiantes. Cerca de allí, el poblado de Casas Negras de Giarranan conserva las viviendas tradicionales de piedra que cobijaron a las familias isleñas durante generaciones. Sus muros bajos y techos de paja se construyeron para resistir las implacables tormentas, un diseño fruto de la necesidad y la sabiduría. En todas las islas, el gaélico sigue vivo, hablado en hogares, escuelas e iglesias. Los letreros de las calles aparecen tanto en inglés como en gaélico. Las emisoras de radio transmiten en la lengua nativa. Esta continuidad lingüística dota a las islas de una gran profundidad cultural, un recordatorio de que el aislamiento ha preservado, en lugar de borrar, la identidad. Numerosas canciones y poemas de las Hébridas celebran la silenciosa fortaleza de la tierra, su mezcla de adversidad y belleza. El aislamiento que antaño limitaba la vida en estas islas también la ha protegido. Las Hébridas exteriores albergan algunas de las playas más limpias y las aguas más cristalinas de Europa. La fauna silvestre abunda. Las focas descansan sobre los afloramientos rocosos, las nutrias se deslizan entre las algas y miles de aves marinas anidan en los acantilados en barra. Los aviones aterrizan directamente sobre la arena. Se trata de la única pista de aterrizaje en una playa del mundo utilizada para vuelos regulares, programados según las mareas. Al recorrer estas islas, los visitantes se adaptan rápidamente a su ritmo. Los días se hacen eternos, las conversaciones son largas, el silencio tiene significado. Hay una sensación de que todo se mueve a la velocidad del viento, impredecible, pero siempre real. Las noches traen estrellas sin la contaminación lumínica de la ciudad, y en raras ocasiones el brillo verde de la aurora boreal llega hasta estas latitudes, pintando el cielo sobre el Atlántico. Las Hébridas exteriores no son una postal de simplicidad. Son una frontera viva donde la gente convive con elementos que aún inspiran respeto. El viento, el mar y el silencio no son obstáculos aquí, son la esencia misma de la vida. Estar en la playa de Luskentyre al atardecer, con la arena fría bajo los pies y las olas rompiendo sin cesar, es comprender el significado de la resistencia, silenciosa, constante y de una belleza profunda. Al norte de la Escocia continental, al otro lado del estrecho de Pentland Firth, se encuentra el archipiélago de las Orcadas, un conjunto de unas 70 islas moldeadas por el viento, el mar y el paso del tiempo. Llegar a ellas es cruzar no solo un tramo de agua, sino un umbral en la historia. Las Orcadas se sienten antiguas y vivas a la vez. Su paisaje está repleto de historias que comenzaron miles de años antes de que Escocia recibiera su nombre. Las islas son bajas y abiertas, esculpidas por los vientos atlánticos que nunca cesan. Sus verdes prados y pueblos de piedra se asientan cerca del mar, enmarcados por acantilados donde anidan miles de aves marinas. Es un mundo de aire puro, cielos inquietos y una silenciosa resiliencia. Para los arqueólogos, las Orcadas constituyen uno de los yacimientos más ricos de Europa, un lugar donde la prehistoria permanece visible, no oculta bajo tierra, sino a plena vista. En la isla principal, la más grande del archipiélago, se encuentra el corazón del Neolítico de las Orcadas, declarado Patrimonio de la Humanidad por la UNESCO. A pocos kilómetros se alzan 4 monumentos que, en conjunto, narran la historia de los primeros asentamientos humanos en el Atlántico Norte. El más famoso es Skara Brae, un poblado de la Edad de Piedra perfectamente conservado, descubierto por una tormenta en 1850. Construido hace más de 5.000 años, sus casas de piedra aún conservan hogares, camas y estanterías, la arquitectura cotidiana de un pueblo que vivió mucho antes de la existencia de la escritura. Al caminar entre ellas, se experimenta una asombrosa cercanía a su mundo. Las huellas de sus manos aún visibles en las piedras, una distribución tan familiar como la de una casa moderna. Cerca de allí se alza el Anillo de Brodgar,
un vasto círculo de menhires situado en una estrecha franja de tierra entre dos lagos. Su origen sigue siendo un misterio. Templo, calendario o lugar de reunión. Pero su magnitud es extraordinaria. 36 piedras aún en pie, algunas de casi 5 metros de altura. Al amanecer o al atardecer, sus siluetas se recortan contra el horizonte y el viento parece zumbar entre ellas. A poca distancia, las piedras de Stennes y la tumba de cámara de Mae Shou completan el conjunto prehistórico. La entrada de Meshou se alinea con la puesta de sol en el solsticio de invierno, y las runas vikingas grabadas en sus muros siglos después muestran cómo se superponen aquí capas de historia. Constructores neolíticos, saqueadores nórdicos, visitantes modernos, todos atraídos por las mismas piedras imperecederas. Esa conexión nórdica está profundamente arraigada en la identidad de las Orcadas. Durante más de 600 años, estas islas formaron parte del Reino de Noruega, e incluso hoy en día sus topónimos, apellidos y tradiciones conservan ecos de la era vikinga. Localidades como Kirkwall, la capital del archipiélago, fusionan con naturalidad la herencia escocesa y nórdica. La Catedral de San Magnus, construida en el siglo XII con arenisca roja y amarilla, se erige como centro espiritual e histórico. En su interior, la luz se filtra a través de estrechas vidrieras sobre lisas columnas de piedra, mientras que en el exterior el puerto bulle con el ir y venir de transbordadores, barcos de pesca y aves marinas. La vida en las Orcadas hoy refleja la misma mezcla de lo antiguo y lo nuevo. La agricultura y la pesca siguen siendo vitales, pero los proyectos de energías renovables y las industrias digitales se han afianzado, demostrando que el aislamiento no implica estancamiento. Los lugareños se saludan por su nombre, los visitantes son bienvenidos, pero nunca se les apura. Las carreteras serpentean a través de páramos abiertos y a lo largo de acantilados costeros, donde frailecillos y araos comunes anidan en primavera, y el canto de las aves marinas resuena a kilómetros de distancia. Para los viajeros, el encanto de las Orcadas reside en su extensión y su ambiente íntimo. Se puede recorrer la isla principal de punta a punta en menos de una hora, y sin embargo, cada rincón ofrece una experiencia diferente. Una ruina, una iglesia, un promontorio donde las focas asoman la cabeza para verte pasar. Las travesías en ferry entre las islas son cortas, pero cada viaje se siente como un nuevo descubrimiento. De pie en el anillo de Brodgar, mientras el viento azota el brezo, uno se da cuenta de lo poco que han cambiado las cosas esenciales. La gente sigue viviendo junto al mar, sigue leyendo el tiempo por las nubes, sigue sintiendo reverencia ante las piedras que levantaron sus antepasados. Muy al norte de la Escocia continental, donde el Mar del Norte se encuentra con el Atlántico, se hallan las islas Shetland, el último territorio escocés antes de Noruega. En un día despejado, la distancia a Bergen es menor que la que se tarda en coche a Edimburgo. Esa geografía lo define todo aquí. Shetland es escocesa en el mapa, pero su esencia se inclina hacia el mundo nórdico. El archipiélago está formado por más de 100 islas, aunque solo 15 están habitadas. La mayor, Mainland, es el centro de la vida, con Lerwick, la capital. Situada alrededor de un puerto resguardado, los ferries conectan las dispersas comunidades y avionetas unen Shetland con el resto del país. Pero cuando el viento arrecia y el mar se enfurece, las islas recuerdan lo lejos que realmente se encuentran del continente. El paisaje es agreste y elemental. Colinas sin árboles se extienden hasta acantilados donde el océano rompe en espuma blanca. Las ovejas pastan cerca del borde, aparentemente inmunes a las ráfagas de viento. En verano, las flores silvestres cubren los páramos. En invierno, las tormentas azotan la costa durante días. La luz puede pasar de plateada a dorada y a gris profundo en cuestión de minutos.
Vivir aquí significa aceptar el clima como un compañero constante. La fauna de las islas Shetland es una de las más ricas de Gran Bretaña. Los acantilados de Nos y Samburg Head rebosan de frailecillos, araos comunes y alcatraces. En días tranquilos, las focas toman el sol sobre las rocas y las nutrias se deslizan silenciosamente por las bahías cubiertas de algas, mar adentro. Grupos de orcas y ballenas minke patrullan los profundos canales. Observadores de aves, fotógrafos y amantes de la naturaleza de todo el mundo acuden a estas aguas, atraídos por la abundancia y la accesibilidad de la vida marina. Pero Shetland es mucho más que naturaleza salvaje. Es una comunidad viva, forjada por siglos de resiliencia. Los nórdicos gobernaron estas islas durante más de 600 años, dejando tras de sí no solo nombres de lugares, sino también una mentalidad. El humor, el sentido práctico y la independencia de los habitantes de Shetland reflejan sus raíces escandinavas. Muchos isleños aún se refieren a sus ancestros como los vikingos, y en invierno, ese espíritu se manifiesta con mayor intensidad durante el Up Helly A, el festival más famoso de las islas. Cada enero, en Lerwick, cientos de hombres vestidos de vikingos desfilan por las calles con antorchas encendidas. Rodean un dracar de madera a tamaño real, construido especialmente para la ocasión, y lo prenden fuego entre los vítores de la multitud. El fuego se refleja en las aguas del puerto, y el aire se impregna de humo y cánticos. Es una creación moderna, nacida en el siglo XIX, pero evoca algo ancestral. El orgullo de una comunidad que se niega a que la distancia apague su identidad. Más allá del espectáculo, la vida cotidiana aquí transcurre a un ritmo más pausado y constante. La pesca y la acuicultura sustentan la economía, mientras que las energías renovables y la innovación digital están transformando su futuro. Muchos jóvenes isleños estudian en la península y regresan, atraídos por la estrecha comunidad y el fuerte sentido de pertenencia. En Lerwick, las cafeterías y las tiendas de artesanía se mezclan con los talleres de punto tradicionales que producen la mundialmente famosa lana de Shetland, conocida por su suavidad y sus intrincados diseños. Los motivos, estrellas, cruces, olas, se transmiten de generación en generación, inspirados en el mar y el cielo que los rodean. Recorriendo las islas Shetland en coche, nunca estás lejos de la costa. Carreteras estrechas serpentean entre pequeñas granjas y lagos hasta llegar a cabos donde los únicos sonidos son el viento y las olas. En las claras noches de verano, el sol apenas se pone. El crepúsculo se extiende hasta el amanecer. En invierno la oscuridad trae su propia recompensa. La oportunidad de ver la aurora boreal, cintas verdes que titilan sobre el horizonte, reflejadas en tranquilas ensenadas. Los visitantes suelen llegar esperando aislamiento y en cambio encuentran una singular conexión entre pasado y presente, naturaleza y comunidad. Shetland se siente autosuficiente, pero nunca aislada. Su mirada se abre al mundo, moldeada por siglos de navegación e intercambio, pero conserva una identidad propia e inconfundible. Estar de pie en un acantilado en Eshanés, donde la roca volcánica negra se encuentra con el Atlántico abierto, es sentir lo que Shetland realmente es. El límite de Escocia, sí, pero también el punto de encuentro de mundos, donde el fuego nórdico y la piedra escocesa comparten el mismo viento y donde cada horizonte conduce a otra historia. En el corazón de Escocia, donde las tierras altas se encuentran con las tierras bajas, se alza Stirling, una ciudad construida sobre roca y leyenda. Durante siglos ha sido conocida como la llave de Escocia, un lugar cuyo control en su día significó el control de toda la nación. Pocas ciudades condensan tanta historia de Escocia en un espacio tan reducido. El casco antiguo se alza alrededor del castillo de Stirling,
encaramado en un promontorio volcánico sobre el río Forth. Desde sus murallas, la vista se extiende por el valle hasta las colinas lejanas, el mismo mirador que antaño permitía a reyes y soldados observar los movimientos de amigos y enemigos. El castillo es más que una fortaleza, es una crónica esculpida en piedra. En sus patios, coronaciones reales, asedios e intrigas políticas moldearon el destino de Escocia. El Gran Salón, con sus paredes de estuco dorado, fue construido por Jacobo IV como símbolo de poder y unidad, y posteriormente restaurado a su esplendor original. Al recorrerlo hoy, aún se perciben los ecos de armaduras y ceremonias. Debajo del castillo se extiende el campo de batalla de Bannockburn, donde en 1314 Roberto I de Escocia lideró un ejército escocés menor que el de Inglaterra hacia la victoria. El triunfo aseguró la independencia de Escocia durante una generación y convirtió el nombre de Bannockburn en un símbolo nacional. Hoy en día, el lugar cuenta con un centro de visitantes y una estatua de bronce de Bruce a lomos de su caballo de guerra, con la mirada fija en el horizonte. La historia que aquí se narra no es solo la de una guerra, sino también la de una resistencia, la de un país que aprendió a definirse a sí mismo frente a una adversidad abrumadora. A pocos kilómetros, el monumento a Wallace se alza sobre Abbey Craig, con su torre gótica visible a kilómetros de distancia. Honra a William Wallace, el luchador por la libertad del siglo XIII, cuyo liderazgo en la batalla del puente de Stirling lo convirtió en un símbolo de rebeldía. Al subir su escalera de caracol, los visitantes recorren exposiciones sobre la vida y la leyenda de Wallace, antes de llegar a una plataforma panorámica con vistas al mismo paisaje donde luchó. El viento en la cima es gélido, el panorama amplio, un recordatorio de que la historia aquí no es lejana, sino presente y tangible. Sin embargo, Stirling no es un museo. Más allá de sus calles medievales y arcos de piedra, es una ciudad moderna y vibrante, llena de estudiantes, artistas y gente que trabaja en la ciudad. La Universidad de Stirling, ubicada entre parques y un lago bordeado de árboles, le da a la ciudad un aire juvenil. Cafés y pubs pueblan las callejuelas del casco antiguo, y los mercados traen productos locales y artesanía al centro. Hay un ritmo de vida cotidiana que fluye con naturalidad entre pasado y presente, una comunidad arraigada en la historia, pero no limitada por ella. La geografía que antaño convirtió a Stirling en una plaza fuerte estratégica aún la define hoy. El río Forth serpentea alrededor de la ciudad como un foso natural, y la llanura circundante se abre tanto hacia las tierras altas al norte como hacia las fértiles tierras de cultivo de las tierras bajas al sur. Esta confluencia de paisajes dota a Stirling de un equilibrio singular, sirviendo a la vez de puerta de entrada y encrucijada. Los visitantes suelen describir Stirling como un microcosmos de la propia Escocia. A pocos pasos, se puede pasar de salones reales a tranquilas callejuelas empedradas, de monumentos antiguos a galerías modernas. El aire está impregnado del peso de los siglos y del murmullo de la vida cotidiana. Las campanas de las escuelas, las risas, el sonido del viento que se cuela por los callejones estrechos. Al atardecer, cuando la luz baña el castillo y las colinas circundantes, la ciudad parece respirar historia. La piedra se torna cálida, el río refleja tonos dorados y la silueta lejana del monumento a Wallace capta los últimos rayos de sol. En la confluencia del río y el mar, Inverness se erige como la puerta de entrada natural a las Highlands, una ciudad donde la historia y la vida moderna conviven armoniosamente, al igual que el río Ness que la atraviesa. Su nombre, que significa desembocadura del Ness, refleja a la perfección su papel como encrucijada entre el bullicioso sur de Escocia y el norte salvaje e indómito, entre siglos de tradición y la energía del progreso. Aunque la ciudad en sí parezca compacta, su importancia supera con creces su tamaño.
Como capital administrativa y cultural de las Highlands, Inverness es un centro neurálgico para el comercio, el turismo y el transporte. Desde aquí, carreteras y vías férreas se extienden hacia algunos de los paisajes más remotos de Gran Bretaña. La economía local prospera gracias a esta posición, basada en energías renovables, sanidad, destilerías y un sector turístico en constante crecimiento que se nutre de visitantes que buscan tanto el mito del lago Ness como la majestuosidad de los valles circundantes. Sin embargo, a pesar de su crecimiento, Inverness ha logrado conservar la calidez y el espíritu comunitario de un pueblo de las Highlands. En el centro se alza el castillo de Inverness, encaramado sobre el río en una colina de arenisca roja. La estructura actual, que data del siglo XIX, ocupa un emplazamiento que ha sido testigo de fortalezas y batallas desde la Edad Media. Aunque actualmente se encuentra en restauración, el castillo sigue siendo un símbolo emblemático de la ciudad, un mirador que abarca tanto lo antiguo como lo nuevo. Muy cerca, el Museo y Galería de Arte de Inverness narra la historia de los clanes, los paisajes y las tradiciones de la región, conectando a los visitantes modernos con las profundas raíces de la cultura de las Highlands. El río Ness, sereno y reflexivo, define tanto la geografía como el ambiente de la ciudad. Sus orillas están bordeadas de senderos arbolados, iglesias victorianas y cafés donde los lugareños se reúnen al atardecer en las noches boreales. Puentes que se cruzan en suaves arcos conectan barrios que fusionan la tradición de la piedra con la vida contemporánea. A las afueras del centro se encuentran las Islas Ness, pequeños islotes boscosos unidos por pasarelas, un refugio predilecto para corredores, familias y soñadores que buscan un momento de tranquilidad en plena naturaleza. Culturalmente, Inverness es mucho más que una parada en el camino. Es el corazón de la identidad de las Highlands. Cada verano, los Juegos de las Highlands de Inverness reúnen a atletas, bailarines y gaiteros en una celebración de la tradición que se siente a la vez ancestral y vibrante. El eco del lanzamiento de tronco resuena en las colinas, mientras el sonido de las gaitas llena el aire. No es un espectáculo solo para turistas. Para los lugareños, es un orgulloso recordatorio de quiénes son y de dónde vienen. La ciudad también acoge festivales de música y seilits, animadas reuniones comunitarias que unen generaciones a través del ritmo y la alegría. La moderna Inverness ha abrazado la innovación sin renunciar a su esencia. Hoteles elegantes y proyectos ecológicos se alzan junto a iglesias de piedra y callejuelas históricas. Empresas tecnológicas y de energías renovables comparten espacio con destilerías de whisky y mercados locales. Se trata de un equilibrio, no entre lo antiguo y lo nuevo como opuestos, sino como socios que definen el futuro de la región. Paseando por el mercado victoriano, se pueden adquirir productos artesanales elaborados por artistas locales. Al salir, se encuentran estudios de diseño modernos y startups digitales que están dando forma al mañana de Escocia. Más allá de la ciudad, las Highlands comienzan casi de inmediato, vastas, onduladas y agrestes. En cuestión de minutos, las carreteras conducen a Culloden Moor, escenario de la batalla final del levantamiento jacobita en 1746, o al lago Ness, cuya leyenda resuena en todo el mundo. La proximidad de la naturaleza salvaje es lo que dota a Inverness de su ritmo singular. Mañanas llenas del bullicio de la ciudad y tardes impregnadas del silencio de las montañas Inverness. No es una ciudad que intente escapar de su pasado, crece gracias a él. Cada rincón evoca una sutil conciencia de la historia, desde los topónimos gaélicos hasta las historias que se cuentan tomando una pinta junto al río. Sin embargo, también mira hacia el futuro, impulsada por la educación, la tecnología y la sostenibilidad. Aquí los contrastes de Escocia, lo salvaje y lo civilizado, lo antiguo y lo moderno, lo poético y lo práctico,
se funden en un paisaje vivo, en el corazón de las Highlands, extendiéndose a lo largo de 5 valles ancestrales y coronado por cumbres nevadas, se encuentra el Parque Nacional de Cairngorms, el mayor paisaje protegido del Reino Unido y en muchos sentidos el alma salvaje de Escocia. Con una superficie de más de 4.500 kilómetros cuadrados, es un mundo de montañas de granito, bosques de pinos susurrantes y vientos que traen consigo el aroma del brezo y la escarcha. Aquí, la naturaleza se siente pura y sin filtros, pero a la vez profundamente entrelazada con la vida humana. Los Cairngorms son conocidos como el corazón ártico de Escocia, y con razón, las mesetas superiores de estas montañas se asemejan más a la tundra del norte de Escandinavia que a las tierras bajas que se extienden a sus pies. En invierno, la nieve cubre las cumbres durante meses, convirtiéndolas en un paraíso para esquiadores y alpinistas. La cima del Cairngorm, que da nombre a la cordillera, se eleva a más de 1.200 metros, mientras que gigantes vecinos como el Ben Macdui y el Braeriach se alzan entre las nubes. En un día despejado, se puede contemplar un paisaje de interminables crestas y lagos helados, un paisaje agreste e impresionante a la vez. A pesar de su dureza, el parque alberga uno de los ecosistemas más diversos de las islas británicas. Antiguos bosques de pino caledonio, que antaño se extendían por gran parte de Escocia, sobreviven aquí, hogar de ardillas rojas, gatos monteses y urogallos, una de las aves forestales más raras de Europa. Más arriba, el terreno se abre a páramos de brezo y tundra alpina donde pastan los renos, reintroducidos desde Noruega en la década de 1950. Los ciervos rojos se mueven silenciosamente entre la niebla, las águilas reales planean sobre los circos glaciares y en invierno, la esquiva liebre de montaña se torna de un blanco puro sobre la nieve. Pero los Cairngorms no son un paraje natural intacto, sino un paisaje moldeado por una larga y delicada relación entre las personas y el lugar. Durante siglos, pequeñas comunidades sobrevivieron aquí gracias a la agricultura, la silvicultura y la caza. Hoy, la conservación y el turismo han ocupado su lugar, pero el equilibrio sigue siendo frágil. Las iniciativas locales trabajan para restaurar los bosques autóctonos, recuperar los humedales degradados y proteger las especies en peligro de extinción, garantizando al mismo tiempo el bienestar de quienes viven aquí. Los pueblos del parque, Aviemore, Ballater, Braemar y Grantown-on-Spey, cuentan cada uno una historia de adaptación. Antaño dependientes de la madera o las fincas, ahora dan la bienvenida a excursionistas, ciclistas y aficionados a los deportes de invierno que vienen en busca de la pureza de las Highlands. Aviemore Cairngorm, en particular, se ha convertido en el corazón de la cultura al aire libre del parque. En verano, rebosa de excursionistas que se dirigen al paso del Lyric Gru, una de las rutas de montaña más espectaculares del país. En invierno, los remontes zumban en las laderas de Cairngorm, ofreciendo una de las pocas experiencias de estilo alpino en el Reino Unido. Sin embargo, incluso aquí, la naturaleza marca las reglas. El tiempo cambia en minutos, los vientos azotan las crestas y la niebla puede ocultar valles enteros. Exige respeto y lo recompensa con momentos de silencio y luz que se sienten casi sagrados. La conservación en los Cairngorms no se trata solo de salvar especies, sino de preservar la conexión con el ecosistema. Los esfuerzos por restaurar los corredores de bosques nativos y reintroducir la fauna silvestre desaparecida reflejan una creciente comprensión de que los seres humanos forman parte de este sistema. No están al margen. Se anima a los visitantes a minimizar su impacto, seguir los senderos y apoyar a los negocios locales que priorizan la sostenibilidad. El proyecto Cairngorms Connect, uno de los programas de restauración de hábitats más grandes del Reino Unido, busca que los procesos naturales, el libre fluir de los ríos, la expansión de los bosques y la regeneración de las turberas, den forma al futuro de esta tierra. Para los viajeros, los Cairngorms ofrecen mucho más que paisajes, ofrecen una nueva perspectiva.
Se puede caminar durante horas sin oír nada más que el viento y el canto de los pájaros, o contemplar la orilla del Loch Morley, cuyas aguas reflejan los picos nevados sobre una costa bordeada de pinos. En esa quietud se siente lo que muchos describen como el verdadero espíritu de Escocia, resiliente, puro y perdurable. Apenas a 1 hora en coche de Glasgow, el Parque Nacional de Loch Lomond y los Trossachs marca el umbral donde la vida urbana de Escocia da paso a su esencia salvaje. Es el primer parque nacional establecido en Escocia y para muchos viajeros se siente como una puerta de entrada. Un paso te encuentras entre autopistas y barrios, y al siguiente, ante una vasta extensión de agua rodeada de colinas boscosas, la transición es tan repentina, tan completa, que casi parece como cruzar a otro mundo. Lago Lomondel, Lago Ben Lomond, con una extensión de más de 36 kilómetros, es el lago de agua dulce más grande de Gran Bretaña por superficie. Sus aguas reflejan los distintos estados de ánimo de las Highlands. Tranquilas y cristalinas una mañana, agitadas y plateadas al día siguiente, pequeñas islas salpican el lago, cuyas verdes coronas se reflejan a la perfección en los días de calma. Paseos en barco se deslizan entre ellas, siguiendo rutas que antaño recorrían comerciantes, pescadores y clanes. Desde el pueblo de Ballog, los visitantes emprenden cruceros que revelan la inmensidad del lago, desde las bajas y boscosas orillas del sur hasta las imponentes montañas que se alzan en el norte, donde Ben Lomond vigila con sus 974 metros de altura. Este contraste define el parque. Los suaves paisajes de los Trossachs, a menudo llamados las Highlands en miniatura, ofrecen a los viajeros una muestra accesible de la naturaleza salvaje de Escocia. Colinas onduladas, robledales y lagos cristalinos hacen de esta región un lugar predilecto para senderistas y fotógrafos. El lago Katrine, célebre desde hace mucho tiempo por su belleza, inspiró a poetas y pintores de la época romántica e incluso sirvió de escenario para La Dama del Lago de Sir Walter Scott. Hoy en día, los visitantes aún pueden embarcar en el centenario barco de vapor Sir Walter Scott y recorrer la misma ruta serena entre las sombras de las montañas y el reflejo de las nubes. Para quienes vienen de Glasgow o Stirling, la accesibilidad del parque lo convierte en uno de los destinos más populares de Escocia. Las familias hacen picnics en sus orillas cubiertas de hierba, los ciclistas recorren senderos entre pinares y los excursionistas ascienden a miradores como Coney Hill, donde la línea de islas que cruza el lago marca la frontera entre las tierras bajas y las tierras altas, una falla geológica visible a simple vista. Es un momento donde la geografía y el simbolismo se fusionan. Abajo, el sur, más apacible; arriba, el norte, más agreste. Sin embargo, el lago Lomond y los Trossachs no son solo lugares de recreo para los visitantes, sino paisajes vivos que requieren cuidado. Con el auge del turismo, también creció la necesidad de proteger los frágiles ecosistemas. La autoridad del Parque Nacional colabora estrechamente con las comunidades locales para equilibrar la conservación y el ocio. Los proyectos buscan restaurar los bosques autóctonos, mejorar la calidad del agua y mantener un acceso sostenible a las rutas más populares. Guardaparques patrullan el lago durante la temporada, asegurando que la belleza que la gente viene a admirar no se vea erosionada silenciosamente por el uso excesivo. La vida silvestre prospera bajo esta cuidadosa gestión. Los ciervos rojos pastan en los valles, las nutrias se deslizan entre los carrizales y las águilas pescadoras regresan cada primavera para pescar en las profundidades del lago. Los bosques circundantes resuenan con el canto de las aves, mientras que orquídeas y musgos raros florecen en las quebradas sombreadas. A pesar de su proximidad a las grandes ciudades, este es un paisaje que se siente remoto, un recordatorio de que la naturaleza no siempre exige distancia, solo respeto. Las historias humanas de la región son profundas. Pueblos como Luz, con sus casas de pizarra y callejuelas floridas, se alzan aquí desde hace siglos, moldeados por la pesca, la agricultura y la fe.
Las posadas locales dan cobijo a los viajeros como lo han hecho durante generaciones, con sus paredes adornadas con mapas y fotografías que narran largas caminatas y una rica historia. Cada comunidad dentro del parque, desde Aberfoyle hasta Callander, armoniza la tradición con el flujo del turismo moderno, ofreciendo tanto descanso como una visión de la vida rural escocesa. El atardecer trae consigo un ritmo distinto. Conforme la luz se desvanece, el lago se convierte en un espejo dorado y violeta, y las colinas se sumergen en suaves sombras. Los barcos regresan al puerto, y el aire se refresca con el aroma a pino y agua. Es en estas horas de quietud cuando el lago Lomond revela su verdadera magia, no en su grandeza, sino en su serenidad. Visitar Loch Lomond y The Trossachs es como estar entre dos mundos: el bullicio de la ciudad a tus espaldas y la calma atemporal de la naturaleza frente a ti captura la esencia de Escocia, una fusión perfecta entre accesibilidad y asombro, familiaridad y naturaleza salvaje. Tanto si llegas para pasar una tarde como si te quedas una semana, te marchas con la misma sensación, que incluso tan cerca de la civilización, la naturaleza salvaje aún tiene espacio para respirar. Frente a la costa occidental de Escocia, más allá de las cambiantes aguas de las Hébridas interiores, se encuentran dos islas unidas por la belleza y el espíritu. Mull e Iona, aunque cercanas, parecen dos mundos distintos. Mull, salvaje e inmenso; Iona, pequeña y serena. Juntas, encarnan la Escocia más tranquila, donde los acantilados se funden con las aguas calmas y siglos de historia parecen respirar en el aire. La isla de Mull es la mayor de las dos, un paisaje esculpido por montañas, lagos y sinuosas carreteras de un solo carril. Es famosa por su espectacularidad, desde los imponentes acantilados de Greeboon hasta el puerto de Tobermory, el pueblo principal de la isla, con sus casas de colores pastel. El paseo marítimo de Tobermory, con su hilera de casas de vivos colores, parece una postal. Animado a la vez que acogedor, repleto de cafés, pequeñas tiendas y barcos de pesca que se mecen en el puerto. Más allá del pueblo, la isla se abre a vastas extensiones de naturaleza virgen, donde los ciervos rojos campan a sus anchas y las águilas reales planean sobre los páramos. Mull es uno de los mejores lugares de Gran Bretaña para observar la fauna salvaje. Nutrias juegan en las aguas poco profundas de la costa, frailecillos anidan en la cercana Estafa y delfines siguen a los ferries que cruzan desde Oban. Pero Mull es también un lugar de quietud, una tierra que se mueve a su propio ritmo. Los caminos serpentean por valles que parecen pertenecer a otra época, y en todas direcciones el mar se hace visible, moldeando la vida y el espíritu de la isla. Pequeñas comunidades agrícolas salpican la costa, sustentadas por una combinación de pesca, agricultura y turismo. Para los lugareños, la conexión con la tierra no es una idea, es una forma de vida, transmitida de generación en generación, que ha aprendido a vivir con el viento y las mareas en lugar de luchar contra ellos. Justo frente a la costa occidental de Mull, un corto trayecto en ferry a través de aguas turquesas conduce a Iona, una isla de apenas 5 kilómetros de largo, pero de una riqueza incalculable en significado. Para muchos, Iona no es simplemente un destino, es un lugar de peregrinación. Hace más de 1400 años, San Columba llegó aquí desde Irlanda y fundó un monasterio que se convirtió en uno de los centros más influyentes del cristianismo primitivo en Europa. Desde esta pequeña isla azotada por el viento, los misioneros llevaron la fe, el arte y el conocimiento por toda Escocia y más allá. En el corazón de Iona se alza la abadía de Iona, una modesta pero conmovedora construcción de piedra gris y sencillos arcos, su interior silencioso, bañado por una luz tenue y el murmullo de las olas a lo lejos, parece atemporal. Peregrinos de todo el mundo siguen llegando para recorrer los mismos senderos, buscando la reflexión más que el espectáculo afuera. Un pequeño cementerio conocido como Reilig Odrain, según se dice, alberga los restos de antiguos reyes, incluyendo, según la leyenda, algunos de las primeras dinastías escocesas y nórdicas,
Sin embargo, en Iona, la historia nunca eclipsa el presente. Al contrario, parece convivir armoniosamente con él. Lo que mejor define a Iona es su sencillez. No hay grandes hoteles ni distracciones ruidosas, solo pensiones, algunas tiendas locales y un horizonte infinito. El ritmo se ralentiza nada más llegar. Se oyen las gaviotas, se siente el viento y se observa cómo la luz se refleja en el mar. En los días claros, el agua adquiere un azul luminoso que rivaliza con el del Mediterráneo, mientras que las tardes traen una calma dorada que parece detener el tiempo. La vida silvestre prospera incluso en este entorno apacible. Las focas toman el sol en las rocas cercanas y en las aguas circundantes, delfines y marsopas suelen emerger a la superficie. Los cielos sobre Mull e Iona son el dominio de las águilas de cola blanca, la mayor ave rapaz de Gran Bretaña, símbolo de la libertad salvaje que aún define esta parte de las Hébridas. Los esfuerzos de conservación han contribuido a su regreso tras siglos de ausencia, y avistar una sobrevolando el estrecho de Iona es como presenciar cómo la Tierra recupera su equilibrio juntas. Mull e Iona ofrecen una experiencia dual. Mull brinda amplitud, dinamismo y diversidad. Iona, quietud, reflexión y paz. Muchos viajeros vienen por un día, pero se marchan con la sensación de haber visitado algo mucho más profundo que un simple paisaje, algo más cercano a la esencia misma de Escocia. En la quietud de la abadía de Iona, con la brisa atlántica susurrando entre la hierba, es fácil comprender por qué este lugar ha atraído a buscadores durante más de un milenio. Aquí la espiritualidad no se limita a muros ni rituales. Reside en el cielo abierto, el mar infinito y el ritmo de una tierra que solo pide que la escuches. En el extremo noreste de Escocia, donde la tierra se encuentra con el inquieto mar del norte, se alza Aberdeen, una ciudad construida con granito, industria y resistencia conocida como la Ciudad de Granito. Sus edificios resplandecen plateados bajo el sol y se oscurecen hasta adquirir un tono gris acero cuando la lluvia llega desde la costa. Es un lugar definido tanto por su resiliencia como por su constante reinvención. Una ciudad que ha afrontado las olas y los vientos durante siglos y ha aprendido a convertir la adversidad en fortaleza. La historia de Aberdeen comienza mucho antes del petróleo y la ingeniería. Durante generaciones fue una ciudad portuaria, cuyo puerto rebosaba de barcos pesqueros y mercantes que conectaban Escocia con el vasto mundo del Mar del Norte. Aún hoy, el olor a sal y diésel impregna los muelles donde barcos de suministros y arrastreros van y vienen a todas horas. El corazón granítico de la ciudad se construyó entre los siglos XVIII y XIX utilizando piedra de canteras cercanas, lo que dio origen a uno de los perfiles urbanos más característicos de Gran Bretaña. Monumentos como el Marischal College, con sus agujas góticas de pulido gris, y Union Street, flanqueada por majestuosas fachadas, dan testimonio de una época en la que la artesanía de Aberdeen era tan sólida como la roca que la sustenta. En la década de 1970, el descubrimiento de petróleo en el Mar del Norte transformó Aberdeen de un tranquilo puerto a una de las capitales energéticas de Europa. Las plataformas marinas, las empresas de ingeniería y las corporaciones globales trajeron prosperidad y con ella un nuevo horizonte de oficinas y hoteles acristalados. El puerto se convirtió en un centro neurálgico para los buques de suministro y el aeropuerto, antaño pequeño, comenzó a enviar trabajadores a plataformas en alta mar. Este auge energético no solo remodeló la economía, sino también la identidad de la ciudad. Aberdeen se convirtió en un símbolo de la ambición de la Escocia moderna, industriosa, abierta al mundo y sin miedo a las inclemencias del tiempo. Sin embargo, hoy la región se encuentra en un punto de inflexión. A medida que el mundo avanza hacia las energías renovables, Aberdeen se reinventa una vez más. Parques eólicos marinos se alzan donde antes dominaban el horizonte las plataformas petrolíferas. Y la ciudad se ha convertido en líder en tecnologías de transición energética. Desde proyectos de energía de hidrógeno hasta investigación marina, el noreste demuestra que progreso y sostenibilidad pueden coexistir. El equilibrio entre energía y medio ambiente, entre industria y naturaleza, forma parte ahora de la historia en constante evolución de Aberdeen.
Más allá de la ciudad, la costa noreste ofrece una belleza austera y cautivadora. Largas extensiones de arena dan paso a promontorios rocosos, cuevas marinas y acantilados, erosionados por el clima. Pequeños pueblos pesqueros se aferran a la costa, lugares como Penang, Croby y Gardenstown, donde hileras de casas dan al mar, con sus puertas pintadas de colores vivos que contrastan con la piedra gris. La vida aquí siempre ha dependido del agua, y aunque las flotas pesqueras son ahora más pequeñas, el ritmo de las mareas y el comercio se mantiene. Más al sur se encuentra el castillo de Dunnottar, encaramado majestuosamente en un promontorio cerca de Stonehaven, antaño fortaleza de reyes y rebeldes escoceses. Sus ruinas ahora vigilan el mar, azotadas por el viento y la historia. Allí, rodeado de gaviotas y olas rompiendo, se siente la conexión visceral entre el paisaje y la leyenda que define esta costa. Hacia el interior, el paisaje se transforma en ondulantes tierras de cultivo, salpicadas por la ruta de los castillos de Aberdeenshire, con más de 260 castillos en una sola región, desde las torres de cuento de hadas de Craigiebar hasta la imponente presencia de Phoebe. Cada uno narra un capítulo de la larga historia de lealtad, ambición y arte de Escocia. El clima aquí es fresco y vigorizante. Vientos fríos soplan desde el mar del norte, e incluso en verano, el aire posee una nitidez que despeja la mente. Sin embargo, la luz, sobre todo en los días claros, puede ser extraordinaria. Olas plateadas bajo cielos pálidos, campos verdes que resplandecen contra la piedra gris, y la ciudad misma brilla como metal pulido. Es una belleza que no ruega ser contemplada, exige ser sentida. Los habitantes de Aberdeen reflejan su entorno, prácticos, con los pies en la tierra y de un orgullo discreto. Tras el granito, se esconde una cálida comunidad que ha superado épocas de auge y caída, de tormenta y calma. La encontrarás en la charla amena de un café del puerto, en las risas que resuenan en los pubs de Union Street y en los mercados locales repletos de pescado fresco, panadería y relatos del Mar del Norte. En muchos sentidos, Aberdeen y la costa noreste capturan la esencia de Escocia en miniatura, una mezcla de pasado y futuro, resiliencia y reinvención. El granito que dio forma a la ciudad aún brilla, pero ahora comparte espacio con torres de cristal que reflejan los aerogeneradores en el horizonte. Donde Escocia se funde con Inglaterra, la tierra se abre en una suave sucesión de valles, ríos y colinas onduladas. Son los Borders, una región moldeada por siglos de conflicto, fe y silenciosa resistencia. Es un lugar donde las abadías de piedra se alzan entre verdes prados, donde las ovejas pastan bajo arcos en ruinas y donde cada curva del paisaje evoca ecos de una Escocia antigua, una que antaño vigilaba a su vecina del sur y que ahora reposa en un ritmo apacible. La frontera escocesa siempre ha sido un territorio fronterizo, un punto de encuentro y una línea divisoria. Durante siglos, fue un campo de batalla entre dos naciones. Torres fortificadas salpicaban las colinas, y los Bahás, los infames asaltantes fronterizos, vivían según su propio código severo, robando ganado y dirimiendo disputas a ambos lados de la frontera. Pero hoy, la región cuenta una historia más apacible. Las torres aún se yerguen, desgastadas por el tiempo y orgullosas, pero sus alrededores son tranquilos. Prados, ríos serenos y sinuosos caminos rurales que invitan a bajar el ritmo y escuchar la tierra. En el corazón de la región fronteriza se encuentran sus abadías, magníficas ruinas que evocan tanto devoción espiritual como una historia turbulenta. La abadía de Melrose, fundada por monjes cistercienses en el siglo XII, sigue siendo uno de los lugares más sobrecogedores y bellos de Escocia. Sus intrincadas tallas de piedra, arcos apuntados y delicados ornamentos aún inspiran admiración, incluso en ruinas. Según la leyenda, bajo sus terrenos reposa el corazón de Roberto I de Escocia, símbolo de lealtad y valentía que vincula para siempre este lugar apacible con la historia nacional escocesa. Más adelante, a orillas del río Tweed, se alza la abadía de Dryburgh, enclavada en una tranquila curva entre bosques y agua.
Sus suaves muros de arenisca roja resplandecen cálidamente bajo la luz de la tarde, rodeados de árboles que parecen amortiguar el mundo moderno. Aquí reposa Sir Walter Scott, el gran cronista romántico de la historia escocesa, cuyas palabras dieron vida a la región fronteriza y a sus leyendas durante generaciones. Cerca de allí, la abadía de Jedburgh se yergue majestuosa con sus líneas góticas, su imponente nave abierta al cielo. Construida por monjes agustinos, fue en su día santuario y símbolo de poder, y su fortuna fluctuó con los vaivenes de la guerra más allá de las abadías. El paisaje narra su propia historia silenciosa. El río Tweed serpentea entre fértiles tierras de cultivo, regando ondulantes pastos y pequeños pueblos donde el tiempo parece transcurrir a un ritmo más pausado. Los agricultores trabajan campos cultivados durante siglos, produciendo lana, cereales y ganado, que siguen siendo el pilar de la vida rural de la región. El ritmo de esta tierra es constante, fiable, un recordatorio de que la paz, una vez conquistada con esfuerzo, puede perdurar en el simple acto de vivir bien. En pueblos como Kelso, Peebles y Selkirk, los puentes de piedra y las plazas de mercado transmiten una profunda sensación de arraigo. Las fiestas locales celebran desde la música tradicional hasta la equitación, siendo ninguna tan famosa como las cabalgatas comunes, ceremonias centenarias donde los jinetes galopan por el campo, recorriendo los antiguos límites del pueblo en una orgullosa muestra de herencia y unidad. Estas tradiciones, transmitidas de generación en generación, mantienen vivo el espíritu fronterizo, orgulloso pero amable, independiente pero unido. La belleza de los Borders no es tan espectacular como la de las Highlands o las islas. Es pausada y serena, un paisaje de horizontes amplios y colores suaves. Las colinas se funden unas con otras, salpicadas de brezo y aulaga. El aire huele a hierba, lluvia y tierra. En otoño la niebla se cierne sobre el valle del Tweed, y en primavera los corderos pastan por los campos. Es un paisaje que recompensa la contemplación, una belleza tranquila que no grita, pero que permanece en la memoria. En este entorno tranquilo, es fácil olvidar que estas tierras antaño ardieron en medio de la guerra, las abadías fueron destruidas y reconstruidas, los castillos se alzaron y cayeron, las lealtades cambiaron como el viento. Sin embargo, lo que perdura hoy es la resiliencia, la misma que define gran parte del alma de Escocia. La frontera se erige como un puente entre el pasado y el presente, entre dos naciones y dos ritmos de vida. Antaño una frontera de división, se ha convertido en un paisaje de conexión, de fe, comunidad y una apacible continuidad. A lo largo de las suaves curvas del río Spey, en el corazón del noreste de Escocia, se extiende Speyside, una región donde el whisky no solo se elabora, sino que se vive. El aire mismo lleva consigo su aroma característico, una mezcla de malta, roble e historia. Aquí las destilerías emergen de la niebla como pequeños templos dedicados al arte y la paciencia, cada una con su propio carácter, sus fieles seguidores y su propia historia de cómo el tiempo, el agua y la destreza se convierten en algo mucho mayor que la suma de sus partes. Speyside es el corazón del mundo del whisky escocés. Aquí se encuentran más de la mitad de las destilerías del país, más de 50 nombres que abarcan siglos de tradición e innovación: Glenfiddich, de Macallan, Balvenie, Aberlour, Glenlivet. No son solo marcas, sino símbolos de una cultura que valora la artesanía por encima de la prisa y la tradición por encima de las modas. Cada una se asienta enclavada en un paisaje de colinas onduladas, arroyos cristalinos y valles fértiles, donde las condiciones son perfectas para destilar el agua de la vida. Uisge Beaza, como se la llama en gaélico, el río Spey, da nombre y alma a la región. Sus aguas, provenientes de montañas de granito y filtradas a través de capas de turba y tierra, son excepcionalmente puras y ricas en minerales. Esta agua se convierte en la base del whisky de Speyside, suave pero con carácter, como el paisaje que lo recorre. A su alrededor, los campos de cebada se mecen con el viento, dorados en verano, cosechados para proporcionar el grano que constituye la columna vertebral del whisky. Incluso el aire de aquí contribuye, aportando una frescura que favorece el lento proceso de añejamiento.
La elaboración del whisky es en parte ciencia y en parte poesía. Comienza con el malteado, remojando la cebada en agua hasta que germina, liberando las enzimas necesarias para convertir el almidón en azúcar. El grano se seca, a veces con humo de turba, lo que le confiere sutiles variaciones de sabor que definen la firma de cada destilería. El siguiente paso, el macerado, consiste en mezclar la cebada malteada con agua caliente para extraer un líquido dulce llamado mosto. Luego viene la fermentación, donde la levadura transforma ese dulzor en alcohol y la alquimia comienza de verdad. Pero la magia de Speyside reside en la destilación. Calentar el líquido en alambiques de cobre para que los vapores de alcohol asciendan, se enfríen y se condensen en un aguardiente suave, rico y complejo. La forma y el tamaño de estos alambiques, a menudo secretos bien guardados, moldean el carácter del whisky. Tras la destilación, el whisky reposa, y aquí es donde la paciencia es fundamental. Durante años, a veces décadas, madura en barricas de roble, frecuentemente reutilizadas de Jerez o Bourbon. La madera respira, se expande y se contrae con las estaciones, infundiendo al whisky color y complejidad. El resultado es una gama de sabores tan diversa como la propia tierra, desde la dulzura melosa de Glenfiddich hasta la riqueza con cuerpo de Macallan. Los whiskies de Speyside suelen ser conocidos por su elegancia y accesibilidad, con notas de manzana, vainilla y brezo, en contraste con el intenso ahumado que se encuentra en otras partes de Escocia. Sin embargo, tras cada sorbo hay una larga tradición, generaciones de toneleros, malteros y maestros mezcladores que transmiten sus conocimientos con discreción, como secretos familiares. Visitar Speyside es tanto una peregrinación cultural como sensorial. La ruta del whisky de Malta, que serpentea por la región, conecta algunas de las destilerías más legendarias de Escocia. Los visitantes pueden seguirla desde Dufftown, a menudo llamada la capital mundial del whisky, hasta las orillas del Spey, donde los almacenes bordean el agua como guardianes del tiempo. Las visitas guiadas son personalizadas y suelen estar a cargo de lugareños que han dedicado su vida al oficio. Hablan no solo de la producción, sino también del orgullo, de cómo el whisky une a la comunidad y al paisaje. Más allá de las barricas, la belleza de Speyside se extiende en todas direcciones. Caminos tranquilos bordeados de abedules, salmones saltando en el río Spey, pueblos de piedra donde los pubs resplandecen con luz ámbar y la conversación fluye con naturalidad. Aquí, la gente habla del whisky como otros hablarían del arte o la familia, con cariño y respeto. Forma parte de su ritmo, de su historia, de su forma de vida. En definitiva, el whisky de Speyside es más que una bebida. Es una historia en una copa, destilada de la tierra, el agua y el tiempo. Cada gota encierra la esencia de un lugar. Las colinas de granito, el aire de las Highlands, la paciencia de quienes aguardan años para alcanzar la perfección. Viajar por Speyside es presenciar la artesanía escocesa en su máxima expresión, donde la tradición no se conserva tras un cristal, sino que se vierte generosamente en las manos de aquellos que llegan a comprender que lo que están degustando no es solo whisky, sino una herencia viva, suave, fuerte e inconfundiblemente escocesa. En la costa oriental de Fife, donde el Mar del Norte baña una costa escarpada, se encuentra St. Andrews, un lugar donde la historia, el intelecto y el deporte se conjugan en perfecta armonía. Es una pequeña ciudad con renombre mundial, conocida por los académicos por albergar la universidad más antigua de Escocia, por los golfistas como la cuna de su deporte y por los viajeros como uno de los refugios costeros más encantadores del país. La ciudad se extiende entre el mar y el cielo. La bahía de St. Andrews se abre a lo ancho y fría, con sus olas rompiendo contra largas playas de arena pálida. Sobre ellas se alzan edificios de piedra y agujas, vestigios de un pasado que moldeó no solo Escocia, sino el mundo entero. Al recorrer sus calles antiguas, uno transita entre épocas. Ruinas medievales, casas georgianas y cafés modernos repletos de estudiantes. El ritmo aquí es más pausado, reflexivo y lleno de encanto.
En su corazón se alza la Universidad de St. Andrews, fundada en 1413, lo que la convierte en la tercera universidad más antigua del mundo angloparlante. Sus patios y claustros resuenan con más de 6 siglos de debate y descubrimiento. Desde los primeros filósofos y teólogos hasta científicos y estadistas, generaciones enteras han pasado por sus aulas, dotando a la ciudad de un constante dinamismo juvenil y una gran curiosidad. Incluso hoy la universidad define St. Andrews. Un tercio de su población son estudiantes, lo que da vida a sus pubs, librerías y tranquilos rincones con vistas al mar. Terminan las clases y los estudiantes se dirigen a la playa de West Sands, donde el viento sopla con fuerza y el horizonte se extiende hasta el infinito. La imagen de los corredores a lo largo de esta franja de arena se ha convertido en un icono, inmortalizada en la película Carros de Fuego. Sin embargo, para los lugareños, es simplemente parte de la vida cotidiana, un lugar para la reflexión, para observar la marea, para sentir la fuerza del mar que ha moldeado la historia de este pueblo. A pocos pasos de la universidad se alza la sobrecogedora belleza de la Catedral de St. Andrews. Antaño la iglesia más grande de Escocia, hoy se conserva en ruinas, con sus arcos abiertos al cielo y las lápidas suavizadas por la brisa marina cerca. La torre de St. Rule ofrece una vista panorámica de la costa, la misma perspectiva que los peregrinos contemplaban siglos atrás. Aquí la historia se siente palpable, no lejana. Las piedras, erosionadas por el tiempo, rebosan de memoria. Y luego está el golf, el corazón de otra clase de peregrinación. St. Andrews suele ser llamada la cuna del golf, un título ganado a lo largo de más de 600 años de juego. El Old Course, con sus amplias calles y profundos búnkers, es venerado en todo el mundo. Cada detalle, desde el famoso puente Swilcan hasta el hoyo 11, guarda historias de triunfo y desilusión. Incluso quienes no juegan pueden sentir la reverencia en el ambiente. Aquí, el golf no es lujo ni ocio, es patrimonio, nacido de las dunas y moldeado por el viento. Sin embargo, St. Andrews dista mucho de ser un museo. Es una comunidad viva, donde pescadores, profesores y comerciantes comparten las mismas calles empedradas. Los fines de semana, los puestos del mercado llenan la plaza con productos locales y artesanías. En cafés y pubs, las conversaciones fluyen con naturalidad entre debates académicos y los resultados del último campeonato de golf. Al atardecer, los lugareños se reúnen junto a las ruinas de la catedral o los acantilados del castillo, contemplando cómo el cielo se tiñe de ámbar antes de que el mar engulla la luz. Más allá de su belleza de postal, St. Andrews captura la esencia del equilibrio escocés entre tradición y vitalidad. Es un lugar de profundas raíces e ideas frescas, donde muros antiguos albergan mentes modernas y donde campos de golf centenarios siguen desafiando a las nuevas generaciones. Visitar St. Andrews es sentir cómo el pasado y el presente de Escocia coexisten en armonía. Las solemnes piedras de la catedral junto a las risas de los estudiantes, el susurro del viento marino mezclándose con el chasquido de un palo de golf en el Old Course, la llaman Escocia en miniatura, y la isla de Arran hace honor a ese nombre a cada paso. A tan solo 1 hora en ferry desde tierra firme, esta pequeña isla captura la esencia misma de la nación en un extenso paisaje de tierra y mar. Montañas escarpadas en el norte, ondulantes campos de cultivo en el sur, castillos en acantilados y playas que se extienden hasta calas tranquilas. Para quien desee comprender la geografía y el carácter de Escocia en un solo lugar, Arran es el microcosmos perfecto, un resumen viviente de sus paisajes, su historia y su esencia. El viaje comienza en Ardrossan, desde donde los ferries cruzan el estuario del Clyde hacia Brodick, el principal puerto de la isla. A medida que te acercas, la sierra de Goat Fell se alza imponente, con sus cumbres cubiertas de nieve en invierno y doradas bajo la luz del verano. Con sus 874 metros de altura, Goat Fell es el punto más alto de Arran y uno de los favoritos de los excursionistas, ya que ofrece vistas panorámicas del mar y en días claros de las lejanas Highlands. La ascensión no es difícil,
pero permite sentir la emoción de los páramos salvajes y abiertos, las crestas de granito y el graznido de las gaviotas que resuena a lo lejos. Al pie de estas montañas se alza el castillo de Brodick, antigua residencia de los duques de Hamilton. Sus torres de arenisca roja dominan un paisaje de jardines, robles centenarios y rododendros que estallan de color cada primavera. En su interior, salas repletas de retratos y trofeos de caza narran historias del pasado aristocrático de Escocia. Sin embargo, al salir, uno se encuentra de nuevo en plena naturaleza. Ciervos pastan en el bosque, y el aroma a sal y pino se mezcla con la fresca brisa isleña. La diversidad de Arran es asombrosa para su tamaño. En el norte predominan los acantilados y los bosques. En el sur, el paisaje se suaviza dando paso a verdes prados y pueblos donde las casas blancas bordean tranquilas carreteras. El contraste refleja el de la Escocia continental, donde las tierras altas se encuentran con las más suaves tierras bajas. A lo largo de la costa, las focas toman el sol sobre las rocas, y si tienes suerte, podrás avistar águilas reales sobrevolando o incluso nutrias deslizándose entre las olas. El ritmo de vida en la isla es constante y tranquilo. Alrededor de 5.000 personas viven en Arran, repartidas en pueblos como Lamlash, Lochranza y Whiting Bay. La vida se rige por las mareas y las temporadas turísticas, con pequeñas tiendas, talleres de artesanía local y acogedoras posadas que dan la bienvenida a los visitantes durante todo el año. En Lochranza, el pueblo más septentrional, se alza un castillo del siglo XIII que se refleja a la perfección en las serenas aguas del lago, una de las estampas más fotogénicas de Escocia. Muy cerca, la destilería Arran produce un whisky que lleva consigo la pureza del aire y el toque marítimo de la isla en cada gota. Para muchos viajeros, degustar ese whisky es parte de comprender la isla misma, suave, ligeramente dulce y moldeado por su entorno. El agua proviene del Loch na Davy, considerado uno de los más puros de Escocia, mientras que las barricas reposan bajo el constante sonido del viento y el mar. Una destilería más reciente en Lag, al sur, continúa la tradición, centrándose en whiskies con un toque ahumado, prueba de que incluso en esta pequeña isla la diversidad florece. La costa de Arran ofrece tantos atractivos como sus montañas. La ruta costera, un sendero de 100 kilómetros que rodea la isla, lleva a los senderistas a través de playas, cascadas y cuevas esculpidas por siglos de olas. En verano, ciclistas y excursionistas llenan las cubiertas de los ferries, atraídos por la oportunidad de recorrer tanto montañas como costas en un solo fin de semana. Cada recodo del camino ofrece algo diferente. Acantilados de arenisca roja en Corrie, extensas playas cerca de Blackwaterfoot o vistas de la península de Kintyre que parecen flotar entre la niebla a pesar de su fácil acceso. A un paso de Glasgow, Arran conserva una tranquila sensación de independencia. Posee la calidez de una comunidad unida, pero a la vez cada paisaje se siente indómito. Los visitantes suelen quedar impresionados por su plenitud. La majestuosidad de las Highlands, el encanto de las granjas de las Lowlands, la brisa marina y el sabor del whisky, todo concentrado en una isla que se puede recorrer en un día al atardecer. Cuando el ferry zarpa de Brodick y las montañas se desvanecen en la sombra, Arran deja una huella imborrable. No se trata solo de un desvío pintoresco, sino de la esencia misma de lo que hace especial a Escocia. Un lugar donde la historia, la naturaleza y la vida cotidiana se entrelazan a la perfección. En Escocia, el tiempo no solo transcurre, transforma la tierra. Cada estación redibuja el mapa del país con luz, color y emoción, desde el resplandor infinito del solsticio de verano hasta la quietud de los valles nevados. El ciclo anual convierte lugares familiares en algo nuevo. Para conocer Escocia de verdad, hay que verla más de una vez, bajo la lluvia y el sol, en flor y en invierno. Primavera llega silenciosa pero con propósito. Tras largos meses de cielos grises, la tierra comienza a respirar de nuevo. En las Highlands, el deshielo alimenta los arroyos que corren por los valles,
y las primeras campanillas azules asoman bajo los abedules, los agricultores preparan los campos y los corderos se dispersan por las verdes laderas. Los castillos, que parecían severos bajo la luz invernal, se suavizan con repentinos estallidos de color. El aire trae consigo una frescura que convierte cada paseo en un descubrimiento. Es la estación de la renovación, del calor que regresa, de los días que se alargan un poco más, del despertar de Escocia. Luego llega el verano, y con él una especie de magia. El sol se demora. En junio apenas se pone en el extremo norte. Una luz dorada acaricia las montañas y los lagos, otorgándole a todo un brillo sutil. Es época de festivales. Edimburgo se llena de artistas callejeros y música durante el Fringe. En los pueblos más pequeños, los juegos de las tierras altas traen gaitas, bailes y una sana competencia. Los ferries a las islas van llenos, y las playas de Harris o las costas de Skye parecen casi mediterráneas bajo un raro cielo azul. Incluso la lluvia, cuando llega, parece más suave. Parte del ritmo en lugar de una interrupción. El verano en Escocia no se trata de calor, sino de luz. Las largas tardes se extienden hasta el infinito, y los viajeros se encuentran caminando pasada la medianoche. Con el horizonte aún resplandeciente, el aire huele a brezo y sal, y cada paisaje se siente vivo, no solo visto, sino palpable. Otoño, la estación continúa con su serena grandeza. Los árboles de Trossachs y Perthshire se transforman en un tapiz viviente de tonos dorados, rojos y ámbar. La niebla matutina se cierne sobre los lagos, elevándose con los primeros rayos de sol y pintando reflejos que cambian a cada instante. Es la época ideal para viajar despacio. Las destilerías de whisky vibran con calidez, los bosques crujen con las hojas caídas y el ambiente se torna contemplativo, el ritmo se suaviza. Los lugareños hablan de Anma, procesa de la comodidad, encontrando consuelo en la luz del fuego, la lana y la buena compañía. Pero quizás la transformación más impactante llega con el invierno. Escocia en los meses fríos es cruda, elemental e impresionante. La nieve corona los Cairngorms y el Ben Nevis, convirtiendo las cumbres en inmensas catedrales blancas. Los días son cortos. A veces apenas un destello de luz entre el amanecer y el anochecer, pero la oscuridad tiene su propia belleza. Ciudades como Glasgow y Edimburgo resplandecen con luces y mercadillos navideños. En las Highlands reina el silencio. Las carreteras están vacías y el viento se apodera del paisaje. El aislamiento es real, pero también lo es la paz. El invierno también trae consigo celebraciones. Los escoceses dan la bienvenida al Año Nuevo con Hogmanay, su mundialmente famoso festival, una noche de hogueras, fuegos artificiales y el canto de Auld Lang Syne. Es un recordatorio de que incluso en los días más fríos, la calidez reside en la comunidad. Luego, al cambiar el año, una vez más, regresa la luz. El ciclo comienza de nuevo, y con él, la comprensión de que la esencia de Escocia reside en este ritmo, entre lo salvaje y la calma, la luz y la sombra, la soledad y la reunión. Contemplar Escocia a través de sus estaciones es comprender su verdadera esencia, no fija, sino fluida. Es una tierra que nunca deja de cambiar, pero que siempre conserva su inconfundible identidad, la luz, el aire, el silencio. Todo habla en su propio lenguaje. El amanecer se alza lentamente sobre las tierras altas, la luz se derrama sobre las cumbres, aún envueltas en la niebla. Los lagos resplandecen con sus reflejos. Es un momento de quietud, pero que encierra toda la esencia de la historia de Escocia. Esta es una tierra forjada por la resistencia y la belleza, por gentes que han aprendido a convivir con el viento, la lluvia y el ritmo de las estaciones, y a extraer fuerza de ellos. A lo largo del viaje, Escocia se revela no como una sola imagen, sino como un tapiz tejido de opuestos, salvaje y acogedora, antigua y vibrante. Los altos acantilados de Skye, las calles empedradas de Edimburgo, las tranquilas aguas del lago Lomond, comparten una misma corriente subterránea de resiliencia. Cada valle, cada piedra, cada nota de las gaitas parece guardar un recuerdo. Sin embargo,
Este recuerdo no está atrapado en el pasado. Respira en el presente. La Escocia moderna se asienta con un pie en su herencia y el otro en el futuro. En las galerías de arte de Glasgow y las universidades de Edimburgo, la innovación florece junto a muros centenarios. Voces gaélicas y escocesas se mezclan con voces globales. Artesanías ancestrales se encuentran con nuevas tecnologías. La identidad del país no es fija, sino un diálogo entre lo que fue y lo que puede ser. Ahí reside su fuerza. Una nación que porta su historia con orgullo, pero no como un lastre, sino como una guía. Su gente refleja esa misma dualidad en los pueblos pesqueros de las Hébridas, en las calles de Aberdeen, en los verdes campos de la frontera. Existe un sentimiento compartido de pertenencia a algo más grande que un lugar. Se manifiesta en el humor, en la hospitalidad, en el orgullo silencioso de quien describe su valle natal. La fortaleza de Escocia reside en su equilibrio entre soledad y comunidad, la libertad de explorar y la calidez de ser siempre bienvenido. Mientras la cámara recorre el paisaje por última vez, el amanecer convirtiéndose en día sobre las tierras altas o el sol hundiéndose tras el mar en los acantilados de Skye, lo que queda es una sensación más que un hecho. El viento susurra entre el brezo, las olas rompen contra la roca negra y en algún lugar de la lejanía, una voz o una melodía te recuerda que esta tierra nunca está quieta. Escocia perdura no porque se resista al cambio, sino porque lo absorbe, del mismo modo que sus montañas absorben las nubes, del mismo modo que sus lagos retienen los reflejos sin perder su profundidad. Es un lugar donde el pasado no se desvanece, se une al presente, dando forma al futuro. Y así, mientras la luz se desvanece o renace, uno se da cuenta de que lo que define a este país no es solo su belleza, sino su espíritu, orgulloso, paciente e indomablemente vivo. El espíritu del norte, eterno, indómito e inolvidable. ¿Pero qué opinas tú? Déjanos tu opinión en la sección de comentarios a continuación.